Helo, Alice dwi. A Gwen dwi. A Bryn dwi. A chroeso i'n perfformiad o hanes Cymru yn Gryno. Ia, dyna chi. Yn Gryno. Fel cyneuan. Peth bach iawn, gryno iawn ydy cyneuan. A dyna sut rydyn ni'n mynd i fynd drwy hanes Cymru yn gryno iawn mewn cyfnod amser byr iawn. Faint o amser sydd gynddyn ni'n union? Hanner awr. Hanner awr? Allwn ni'n cael ychydig yn hirach? All right, mi nawn ni o mewn 2 ran. 2 sesiwn 30 munud. Hanes Cymru yn Gryno rhan 1 a Hanes Cymru yn Gryno rhan 2. Dyna welliant. Felly, yn yr hanes yma, da ni'n mynd i darganfod ymhlith pethau arall. Pryd a sut y daeth Cymru yn Gymru a phwy ydy hynafiad y Cymru? Ac mae Bryn yn mynd i fod yn rhyw fath o gymorth gweledol ar draed, yn dwyt ti Bryn? Ydw. Oet. Felly, dant â ni gyda... Rhan 1. O'r dechreuad i'r un ar unig frenin. Nawr, weithiau, dim ond dyfalu allan ni am hanes, yn wedig hanes cynnar. Mae pobl yn aml yn anghytuno am beth ddigwyddodd go iawn ac yn cael effeithiau'n anghywir. Un broblem yw bod hanes yn tueddu gael ei ysgrifennu gan yr enillwyr mewn bywyd. Ond fod y collwyr naill ai'n rhy dlawd ac anllythrennog wedi sathru dan draed. Neu di marw. Felly yn aml mond yr safbwynt yr enillwyr gawn ni. Ond mi nawn ni'n gora. Y peth cyntaf sy'n angen i chi wybod ydy nad oedd Cymru y wlad rydyn ni'n ei nabod heddiw dim yn bodoli ers talwm. 2.4 biliwn o flynyddoedd yn ôl, ac wedi hynny roedd y tir sydd yn bellach yn Gymru wedi ochuddio dan rew am gyfres gyfan o oesoedd y ia. Felly roedd hi'n oer iawn. Sylwch, nid dim ond un oes y ia, mwy nag un. A rhwng pob oes ia neu gyfnod rhewlifol, mi gafwyd cyfnod rhyng-rewlifol. Byddai'n gynhesach. Ond wedyn, bydda yna oes ia arall. Byddai'n oerach eto. Bryn, allet ti baratoi i actio ein hanafiad cyntaf, please? Rydyn ni'n gwybod tua 230,000 o flynyddoedd yn ôl, yn yr oes Paleolithic neu oes y Cerig cynnar, fod yna bobl yn byw yn y tir sy'n Gymru erbyn hyn. Falla bod rhai ohonyn nhw hyd yn oed wedi llwyddo i fyw yno yn ystod ambell oes ia. Neanderthaliaid oedd enw ar y pobl hyn. Dechreuodd y Neanderthaliaid yn Affrica cyn teithio ar draws y dwyrain agos i mewn i Asia ac wedyn i Ewrop. Rydyn ni'n gwybod yn bendant bod nhw wedi cyrraedd Cymru oherwydd yn 1978 fe wnaeth archeolegwyr ddarganfod asgwrn gen plentyn Neanderthal 9 oed mewn ogof ger Llanelwy yn Sir Dimbych. Felly nawr, dewch i ni gwrdd ar hynafiad cynhyraf rydyn ni'n gwybod amdano, dyn Neanderthaliaid. Ta-da! Helo! Da ni ddim yn gwybod os oedd yr Neanderthaliaid yn gallu siarad, falle nad oedd geiriau wedi cael eu creu eto. Falle mai dim ond cyfathrebu trwy rochian ydyn nhw. Roedden cyn-deidiau Neanderthalaid yn fyrach na ni. Gyda chyrff cyhyrog cryf, ysgwyddau llydan, a chluniau llydan, a thalcen, trwyn, a gen uchaf ymwthiol. Mae pobl yn aml yn meddwl bod y Neanderthaliaid yn siŵr o fod yn dwp. Ond, mewn gwirionedd, roedden nhw ddigon clyfar i wneud arfau hela o garreg, offerynau cerdd o asgwrn, a lluniau trwy grafu ar waliau o gofau.
Ond roedd y Neanderthaliaid yn rhywogaeth wahanol i'r rhywogaeth Homo sapiens sapiens, sy'n golygu bodau dynol modern. Wnest ti ddeud y gair sapiens dwywaith? Ti'n methu siarad, Bryn? Mae angen dweud y gair ddwy waith, achos os mae dim ond un waith y dweud di o, Homo sapiens, mae hynna'n golygu pob primat yn cynnwys mewn ciod. Is adran o Homo sapiens ydy Homo sapiens sapiens ac mae'n golygu bodau dynol modern yn unig. Fe ddeithon nhw'n wreiddiol o Affrica hefyd, ond roedden nhw dal wrthi'n esblygu ac yn datblygu yno. Nath bodau dynol modern ddim gadael Affrica tan llawer yn hwyrach na'r Neanderthaliaid. Aros funud. Daeth Neanderthaliaid fel fi a bodau dynol modern o Affrica'n wreiddiol? Ti methu siarad, Bryn? Ond do, daeth pob bod dynol o Affrica yn wreiddiol. Nath lliwiau croen gwahanol esblygu yn syml yn ôl lle gwnaeth pobl ymgartrefu. Rhywle lle roedd na lot o haul, neu rhywle lle roedd na lot o law. Cymru! Bryn! Mae'r dystiolaeth gyntaf o'n hynafiaid bodau dynol modern, Homo sapiens sapiens, yn dod o sgerbwd gafodd ei darganfod yn ogof Pafiland ym Mro Gwir, sy'n dyddio i'r flwyddyn 33,000 CCC. Roedd y sgerbwd yn goch oherwydd yr ocsid heiar yn y ddeiar lle oedd o wedi bod yn gorwedd. Felly, mi gafodd ei galw'n ddynes goch Pafiland. Ond yn ddiweddarach, nath arbenigwyr sylweddoli mae esgyrn dyn oedden nhw. Nes i ddweud wrthoch chi bod hanes yn aml yn cael effeithio'n anghywir. Felly mae'r ddynes dyn yma'n byw 200,000 o flynyddoedd ar fy ôl i. Stopio siarad, Bryn! Ond ydy. Ond mae'n debyg nad oes na bobl yn byw yn yr ardal drwy gydol o'r amser hebfwlch oherwydd yr holl oesoedd iar hewllyd na. Mae'n debyg bod bodau dynol yn rhyw fynd a dod. Mae'r oes ia ola'n dod i ben tua 9,000 CCC. Felly, dim ond ar ôl hynny mae bodau dynol yn byw'n barhaus yn yr ardal sy'n bellach yn Gymru. Mae'r Neanderthaliaid a bodau dynol modern yn byw ochr yn ochr mae'n debyg ac yn weithiau'n paru gyda'i gilydd yn cael plant efo'i gilydd. Dwi'n paru efo Homo sapiens sapiens. Cool. Sorry. Yn y pen draw, a wyddwn ni ddim pam, mae'r Neanderthaliaid yn marw allan. Felly, o hynny mlaen, Homo sapiens sapiens ydy'n hynafiaid ni, gyda chydig o Neanderthal wedi cymysgu mewn. Felly mae gan bob un ohonom ni ychydig o Neanderthal yn ein DNA. Pan mae'r oes ia ola'n toddi o'r diwedd, mae'r lefel y môr yn codi. Mae Prydain yn troi'n ynys ac yn erbyn tua 5,000 CCC, mae Cymru wedi cyrraedd tua'r siap yma hi heddiw. Felly, mae'n Gymru rwan? Na, ddim eto, jyst bod ei siap ganddi. Pan mae'r ia yn dadmer, mae canopi trwchus o goed yn tyfu. Felly, yn yr hyn fydd yn Gymru, yn yr oes fegalithic neu oes ganol y cerig, mae bodau dynol yn byw yn y coed fel helwyr gasglwyr, tan tua 4,000 CCC. Ond wedyn, mae bodau dynol neolithic neu oes newydd y cerig yn datblygu arfau i glirio'r coed a thyfu bwyd. Felly, mae'n hynafiaid ni'n byw'n depacach i ffermwyr tan tua 2,400 CCC. Mae bodau dynol oes newydd y cerig yn enwog am y cromlechau neu siambrau claddu y maen nhw'n ei hadeiladu ar hyd yr arfordir. Wedyn, dyma bobl yr oes efydd yn cyrraedd. A tan tua 700 CCC, maen nhw'n datblygu arfau gwell fyth, rhai metal.
Maen nhw hefyd yn gwneud yr fantell aer hardd gafodd ei darganfod yn y Wyddgrug yn Sir y Fflint. Dyma'r bobl hefyd sy'n cludo cerrig o fryniau Preseli o holl ffordd i wastadaeth Caersallog i adeiladu Côr y Cewri, Stonehenge. Nad oes gynddyn ni ddim syniad pam. Ond mae un o henebion mwyaf adnabyddus Lloegr, Côr y Cewri, yn bendant wedi wneud yn rhannol o gerrig o Gymru. Ac wedyn o 700 CCC ymlaen, mae pobl oes yr haearn yn cyrraedd. Ac yn dysgu mwyn doddi haearn, felly mae nhw yn gwneud arfau gwell fyth. Ac yn adeiladu ceirau soffistigedig, bendigedig ar gopïon bryniau fel hon, tre ceiri yng Ngwynedd. Ond drwy gydol yr oes efydd hwyr a'r oes haearn, mae yna bobl newydd yn cyrraedd ar ardal fesul dipyn ac mi fydden nhw'n hunafiaid i ni hefyd. Y Celtiaid ydy'r pobl newydd hyn. Mae'r bobl lwythol neu tribal yn Saesneg yn dod o dde ddwyrain Ewrop, wedyn yn ymhledu i orllewin Ewrop neu Gal. Lle maen nhw'n setlo fel Galiaid. Ac wedyn mae rhai yn ymudo ymhellach i dde Prydain ac i'r ardal fydd yn droi'n Gymru. A rhain fydd y Brythoniaid Celtaidd. Mae'r Celtiaid yn dod â ffordd o fyw soffistigedig gyda nhw a'r gallu i greu pethau hardd. Bryn, ein hunafiaid newydd os gweled i'n dda. Mae'r Celtiaid hefyd yn dod â iaith gyda nhw, sef Brythoneg, sy'n datblygu'n ddiweddarach yn Gymraeg. Helo, sut ydych chi? Sy'n datblygu'n ddiweddarach yn Gymraeg, Bryn? Nid Cymraeg yw dy iaith di eto. Brythoneg ydy hi. Dwi ddim yn siarad Brythoneg. Does y neb yn gallu. Naeth y Brythoneg, fel oedd hi bryd hynny, ddim goroesi. Felly, da ni ddim yn gwybod sut oedd o'n sonio. Ydy hynny golygu mod mi dal yn methu siarad? Gei di siarad. Nawn ni gymryd arna mae cyfieithiad da ni'n gael a dychmygu'r gwreiddiol. Mae'r Celtiaid yn teithio yma dros fath o bont o dir, oedd yn cysylltu cyfandir Ewrop a Phrydain pryd hynny. Diolch byth. Mi fysa wedi bod yn ofnadwy o bell i nofio. Dyn nhw ddim yn goresgyn yr ynys yn sydyn drwy ymosod. Mae'n debyg mae cyrraedd yn raddol bach maen nhw, gyda'i grwpiau teuluol yn symud i mewn bob yn dipyn, yn masnachu ac yn rhyngbrodi, gyda'r bobl sydd eisoes yn byw yn yr ardal. Felly, Braneg ydw i, Celt. Daeth fy nain cat i draw gyda'i rhieni o Gal, i fasnachu brethi'n glân. Dyma nhw'n gartrefu yma'n orllewin Prydain, lle doedd y bobl erioed wedi gweld un byd tebyg i'n lliwiau am patrymau llachar ni o'r blaen. Oedden nhw wrth i boddau efo nhw, oedd yn wir. Dyma fy nain cat i'n priodi fy nhaid, a ffermwr lleol oedd o. Felly rwan, da ni gyd yn ffermio yn ogystal o gwneud brethin. Da ni'n tyfu ceirch i wneud uwd, a haidd y gwenith i wneud bara. A tyfu ffrwythau fel afalau, moron a llysiau eraill. Da ni'n cadw defaid, moch a gwartheg, a fy nain Carty wnaeth i ddangos tric neu ddau o'r hen wlad i'r bobl yr ardal yma. Fel sut i ddefnyddio arydyr a blaen haearn i droi cwys. Doedd yn rhaid na'n cymdogion ni erioed wedi gweld un o'r rhain o blaen. A pwy arall sy'n dod gyda'r Celtiaid, ond y Derwyddon, the Druids. Ein hofferiaid ni ydy Derwyddon. Mae nain Carty wedi'n dysgu ni i'w hanrydeddu nhw, achos maen nhw'n gwybod popeth. I fod yn dderwydd mae'n rhaid y fforddi am flynyddoedd. Maen nhw'n trosglwyddo i gwybodaeth gyfrinachol o glist i glist, ac yn ei dysgu ar ei cof, dim byd ar bapur. Mae nain yn mynd ag unrhyw gwestiynau sydd ganddo ni at y Derwyddon yn Ynys Môn. Cwestiynau am grefydd neu feddygaeth neu'r gyfraith. Mae ganddyn nhw'r atebion i gyd. Maen nhw'n siarad efo'r diwiau ac yn gallu gweld y dyfodol.
Mae'n debyg bod y derwyddon yn aberthu pobl fel rhan o'i dyfodau deud ffortiwn. Wel, Julius Caesar sy'n deud hynny yn ei disgrifiad o'r derwyddon ar ôl i'r Rhufeiniad o'r esgyn Prydain. O'r ys i ddeud ar ôl i Rhufeiniaid o'r esgyn Prydain rwan? Pa Rhufeiniaid? O'r esgyn Prydain? Ac ei cwylydd nhw. Gafi at nhw. Os yna ffermwr ydw i, ond pan fydd angen, mi allai fod yn rhyfelwr hefyd. Ydyn, mae'r Rhufeiniaid yn goresgyn Prydain yn y flwyddyn 43 CC. Bryn, newid gwisg, please. O, jyst ar fi'n mynd i roi cweir i Rhufeiniwr. Ond nawr Rhufeiniwr wyt ti, alla ti ddim ymladd ti dy hun. Beth am fy holl datws Celtaidd ma? Aw! Aw! Oce. Rhufeiniwr ydw i. Y tro yma, mae'n rhaid i ni ddychmygu ei fod yn siarad yn Lladin, iaith y Rhufeiniaid. Felly dwi mewn cyfieithiad eto. Mae'n 61 CC. Dwi'n dod o bentra bach a chydig tu allan i Rufain. Pentra hardd ydi o. Llawn heilwen a gwynllanoedd a mwy o heilwen. Dim fel fan hyn sydd yn Lyb. Er i fod yn onest, mi nes i adael mor bell yn ôl pryn y gallai gofio lle erbyn hyn. Ond, nes i ymuno o'r byddin mwyn teithio'r byd. Ond nes i meddwl bysa'r byd mor lyb ac oer. Ac mae'r pecunia'n dda. Wnaethon ni o'r ymdeithio i mewn i Brydain 19 mlynedd yn ôl, am 43 CC. Ac mewn 5 mlynedd, roedden ni wedi cyrraedd ffiniau gorllewinol yr ynys. Roedd gan iddi 5 llwyth yn y gorllewin i'w goresgyn. Y Desiangli yn y gogledd ddwyrain. Yr Ordovices yn y gogledd orllewin. Y Damite yn y de orllewin. Y Silwriaid yn y de ddwyrain. A'r Cornofi ar y gororau yn y canolbarth. Ti'n gweld, dal ddim yn Gymru eto, tamiaidau sy'n yma, llwythau Celtaidd gwahanol. Y Desiangli oedd y gyntaf i ildio. Ond, am y Silwriaid, dan ei harweinydd Caractacus, Sef Caradog yn Gymraeg. wnaethon nhw ymladd yn ôl yn go iawn. 9 mlynedd yn ôl, fe o'r ffyco nhw un o'n llengoedd ni hyd yn oed. Ond wnaethon ni gipio'r hen Caractacus 2 flynedd yn ddiweddarach a'i anfon o i Rufain i farw. Rwan, mae fy seng i ar genhadaeth i ymosod ar Mona. Y Lladin am Ynys Môn yw Mona. Milwr troed ydw i. Felly mae'n rhaid i ni croesi sianel i Mona yn ein cychod gwylod fflat. Sa bod yn marchoglyn croesi ar ei ceffyla. Mae rhai o'r ceffyla hyd yn oed yn nofio. Ond dyna chi olwg sydd ar ochr arall i'r dŵr. Torf o wir Celtaidd arfog. Llawn o tatŵs yn bogwch ni. Merchaid Celtaidd gwyllt. Dilla du. A gwallt hir bler yn rhedeg o gwmpas yn chwifio ffaglau tân. A chylch o dderwyddon yn codi ei ddwylo i'r awyr ac yn llafarganu. Da ni mor ofnus yn y dechrau. Nes jyst yn ni roi gorau i'r wyfo. A syllu. Fel tas ni wedi perlysu. Ba'r chwys yn rhedeg i lawr yng nghefn. Cymysgu efo'r glaw. Ond mae'n cadfridog ni'n deud wrthyn ni. Beidio bod yn ofyn criw o wehilion. Felly da ni'n ymosod. A'i torri nhw i lawr. A'i llwsgu nhw i farwolaeth. A'i dinistro i cwlt darwyddol afiach nhw! Ciaidd, a ddim cweit mor glyfa be maen nhw'n meddwl, achos tra mae'r Rhufeiniaid yn gwneud hynny yn Môn, mae Brenhines Geltaidd enw buddig sy'n rheoli y llwyth yr Iceni yn Wyrain Prydain yn arwain ymysodiad ar y Rhufeiniaid yn fanno, i ddial arnyn nhw am ddwyn eu theyrnas trwy dwyll. Reit,
Mae Bryn yn brysur yn bod yn rhyfeiniwr, felly bydd rhaid i fi fod yn gymorth gweledol hefyd a throi'n buddig. Di hi ddim yn un o hunafiaid y Cymru a ddim hyd yn oed yn byw yn yr hyn fydd yn Gymru, ond mae hi yn bwysig yn y stori. Buddig, brenhines yr Aisini yn Nwyrain Prydain ydw i. Ar ôl i ngŵr i farw, mae'r rhufeiniaid ffiaidd yma yn mynd yn ôl ar ei haddewid i adael llonydd i fy llwyth. Maen nhw'n dwyn fy nheyrnas i, am harian, ac yn curo fy merched a minnau. Dyn nhw ddim yn disgwyl i'w wraig fynd i ryfel yn ei erbyn nhw, i ymladd yn ôl. Ond dwi'n hel fy mobl at ei gilydd, da ni'n ymladd yn ôl dim chwarae. Da ni'n llwyddo i ddinistrio ei dinas fawr Caer Colin. Felly, da ni'n gorfod gadael ein busnes yn mwna Ynys Môn, cofio. a rhisro draw i Ddwyrain Prydain i'w threchu hi. Ac yn y pen draw, dyna wnawn ni. Ond dim ond ar ôl i mi ddinistrio ei prif ddinas nhw, Londinium. Da ni'n lladd 80,000 o frythoniaid yn y frwydr olaf, a mond yn colli 400 o pobl ein hunan. Ond da ni ddim yn dal buddig. 80,000 o mhobl i wedi marw. Ond nawn nhw ddim fy lladd i. Mae bydd y gynnyfad Gwenwyn yn hytrach na'i gadael i neu ei dal hi. Gelyn, o'n yw wraig ddewr a welis i erioed. Erbyn 80 CC, yn ôl yn be fydd yn Gymru, mae rhufeiniaid o'r diwedd yn trechu'r silwrys a'r Odovicis. Erbyn hyn, mae pob man dan reolaeth rhufeinig. Mae rhufeiniaid yn sefydlu prif ddanasoedd llwythol newydd fel Caer Went a Chaerfyrddin. Caer yng Nghaer Llion a 30 o geirau llai eraill wedi cysylltu gan ffer sydd. Ond does dim rhaid iddyn nhw gadw milwyr yn y ceirau am hir achos mae pobl yn digon buan yn derbyn rheolaeth yr Rhufeiniaid. Rwan, mae'r tir fydd yn Gymru yn rhan o'r ymerodraeth Rhufeinig am 300 mlynedd. Mae'r Brythoniaid yn gweithio mewn mwyn gloddiau aer a gweithfeydd teils a haearn dan reolaeth y Rhufeiniaid. Mae celf Rhufeinig yn disodli celf Geltaidd. Mae'r diwiau'r Brythoniaid Celtaidd yn cael eu cymysgu ar diwiau'r Rhufeiniaid. Er bod mudiad newydd, Cristnogaeth, yn lledaenu ar draws y wlad hefyd, yn enwedig o Iwerddon. Ond, dydy hyn mae rhai pobl yn ei alw'n ddiweddarach yn Gristnogaeth Celtaidd ddim wir yn dechrau tyfu tan ymhell wedi cwymp yr ymerodraeth Rhufeinig. Y peth mwyaf cyffrwys i'r hyn fydd yn Gymru ydy, dydy lladin y Rhufeiniaid ddim yn disodli Brythoneg y Celtiaid brodorol, fel y mae mewn rhannau eraill o Brydain. Er bod pobl yn dechrau cymysgu ambell air Lladin yn ei Brythoneg, fel braich, sy'n dod o'r gair Lladin brachium. Ond mae'r Frythoneg fydd yn troi'n Gymraeg yn dal i gael ei siarad. Wnes di ddweud yn gynnau y cwymp yr ymerodraeth Rhufeinig? Do, yn y diwedd, mae'r ymerodraeth Rhufeinig ym Mhrydain yn cwympo. Yn rhannol oherwydd cadfridog Rhufeinig Baris o enw Magnus Maximus. Sef Max yn wledig yn Gymraeg. Sydd eisiau dod yn ymerawdwr, neu emperor yn Saesneg, ac sydd felly yn 383 CC yn mynd â'r rhan fwyaf o'r fyddin Rhufeinig o Brydain ac yn ôl i'r Eidal i geisio cipio pŵer. Wel, dydy fy nisgynyddio ni yn sicr ddim yn mynd hefo fo. Maen nhw wedi ymgartrefu yma erbyn hynny, a'i gwaed yn cymysgu efo gwaed y Brythoniaid Celtaidd brodorol. 5 mlynedd yn ddiweddarach,
Mae Maxim Wledig yn cael ei drechu gan rhywun arall sydd eisiau bod yn ymerawdwr. Reit dda bod fy nis gynoddion i heb di mynd efo ynde. Yn y diwedd, mae Rhyfain ei hun yn dod o dan gymaint o bwysau gan elynion nes bod yr ymerawdwr yn dweud wrth Brydain na allith Rhyfain ei hamddiffyn hi dim mwy rhag unrhyw oresgynwyr newydd, fel y Pictiaid, y pobl gwyllt o'r gogledd. Nawr bod y Rhyfeiniaid na wedi mynd, da ni isio goresgyn. A'r Gwyddelod o'r Gollewin, Dy fi siŵr, da ni isio mosod ar Brydain hefyd. a'r Sacsoniaid, yr Eingl a'r Jiwtiaid, neu'r Eingl Sacsoniaid fel da ni'n ei galw nhw, o'r Almaen a Denmarc foden yn y Dwyrain. Ia, ni'n ei hefyd. Angen gwella'r y cenion na, Bryn. Mae Rhyfain yn dweud wrth Brydain y bydd y rhaid iddi amddiffyn ei hun. Mae'r Llywodraeth Rhyfeiniaid ar ben, bod y bobl erbyn hyn yn gymysg Rhyfeinig Brydeinig. Pan mae Rhyfain yn cefnu ar Brydain, mae sawl arweinydd yn ceisio dal Prydain yn gryf. Nid dim ond Cymru'r dyfodol, ond Prydain gyfan yn erbyn yr holl oresgynwyr yma. Mae un arweinydd o enw Vortigern, Sef gwrtheyrn yn Gymraeg, yn ceisio gwneud hynny o 420 i 450 CC, trwy osod gwahanol oresgynwyr yn erbyn ei gilydd. enghraifft, mae'n gwahodd yr Eingl Sacsoniaid i ymgartrefu y nwyrain Prydain i helpu ymladd y Pictiaid i fyny yn y gogledd. Gan nhw drafferth, rhai ffyrnu iawn yda ni. Mae gwahodd yr Eingl Sacsoniaid i ymgartrefu yn y Dwyrain yn profi'n syniad drwg iawn, achos maen nhw'n gwahodd eu ffrindiau i ddod ag ymgartrefu hefyd, lot o ffrindiau, sydd wedyn yn ceisio cymryd drosodd pob man. Mae'r brenin Arthur fel Gwythein hefyd yn ceisio uno Prydain gyfan yn erbyn y goresgynwyr. Falle mai dyna pam mae straeon amdano fo mewn cymaint o wahanol lefydd ar hyd a lled Prydain. Mae'n arwain un frwydr yn erbyn yr Eingl Sacsoniaid sy'n ei dal nhw nôl am 100 mlynedd. Ond erbyn 650 CC, mae'r rhan fwyaf o hyn fydd yn Lloegr dan reolaeth Eingl Sacsonaidd. Mae'r enw Saesneg England yn dod o'r gair Eingl, ac mae'r gair Sais yn dod o'r gair Saxon. Cofio, yr Eingl Sacsoniaid a'r Jiwtiaid ydy'r Eingl Sacsoniaid. Rhwng 650 a 750 CC, mae'r Eingl Sacsoniaid neu'r Saeson fel y maen nhw erbyn hyn yn dechrau symud ymlaen mhellach. Maen nhw'n llwyddo i gymryd drosodd y rhan fwyaf o'r teinasoedd Brythoneg yn y tir fydd yn Gymru. Felly, mae bobl sy'n byw yno'n dechrau defnyddio iaith yr Eingl Sacsoniaid a dilyn eu hyfeirion nhw hefyd. Ond dydy'r Eingl Sacsoniaid ddim yn goresgyn pob un o deyrnasoedd y tir fydd yn Gymru, achos dyn nhw'n methu croesi'r mynyddoedd. Felly, ar ôl y Rhyfeiniaid, mae Cymru'r dyfodol yn nifer o wahanol deyrnasoedd eto. Rhai dan lywodraeth Eingl Sacsoniaid a rhai yn glynu at reiddiau hynafol yr hen lwythau. Tua 780 CC, mae'r brenin Offa, brenin Eingl Sacsonaidd Mercia, y teyrnas pwysicaf o'r teyrnasoedd Eingl Sacsonaidd ar y pryd, yn poeni am y bobl frawachus na tu hwnt i'r mynyddoedd sydd allan o'i gyrraedd, yn adeiladu clawdd amddiffynol 150 milltir mewn hyd rhwng ei deyrnas Mercia a theyrnas Powys i gadw Mercia'n ddiogel. Mae'r ffin hon, clawdd Offa, yn dechrau diffinio tiriogaeth Cymru. Felly, ydy Cymru'n Cymru rwan? Ddim eto, ond mae'n gam ymlaen. Falle bod y ffin yma yn helpu'r bobl sy'n byw i'r gorllewin ohoni i deimlo rhyw ymdeimlad o hunaniaeth, achos, o fewn cenhedlaeth, mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw, dim pob un eto, yn dod at ei gilydd o dan un brenin. Fi yw brenin Rhodri Mawr o Wynedd. Dwi'n llwyddo i dod â bobl at ei gilydd. Un o rhan fwy o'r gogledd, Ddim y cyfan. a rhan fwy o'r de. Ddim y cyfan. O reit. Ond Rhodri Mawr ydw i o hyd.
A rheswm mae pobl yn fy alw i hynny ydy? Am dy fod ti'n bita gormod? Na! Oherwydd yn 856, pan daw lladron dieflig newydd na o Scandinavia, a llychlynwyr the Vikings i ysbeilio ac ymosod ar arfordiroedd Prydain, dwi'n ennill buddigoliaeth fawr drostyn nhw. Fi, Rhodri Mawr! Y llychlynwyr o Scandinavia fydd y grym mawr nesaf ym Mhrydain yn para am dros 200 mlynedd. Maen nhw'n chwalu teyrnasoedd Lloegr, ond dyn nhw byth wir yn cael gafal ar Gymru'r dyfodol. Diolch yn rhannol i mi, Rhodri Mawr. Er bod rhai llychlynwyr yn ymgartrefu yno ac yn dod â'i harferion a'i iaith gyda nhw. Yn Lloegr, dim ond teyrnas Eingl-Sacsonaidd Wessex sydd yn dal allan yn erbyn y gorysgyniad y llychlynwyr. A chyn hir, mae Alfred, Brenin Wessex, yn ceisio rheoli Prydain gyfan. Wel chaeth o ddim fy rannu. Rhodri Mawr ydw i. Yn brwydro yn erbyn cyrch Wessex, mae Rhodri'n marw. Rhodri... Marw? Rhodri Mawr? Brenin Gwynedd? Da! A phan mae o'n marw... A phan mae o'n marw... A phan mae o'n marw... Mae'r Cymru dyfodol yn ymrannu darnau eto, cyn i wyr, Rhodri, y brenin Hywel Dda o Deheubarth neu Dde Cymru, yn lwyddo i lynu'r rhan fwyaf o'r wlad. Eto, ddim y cyfan. Yn ôl at ei gilydd. Hywel Dda. Dwi'n eisiau ymladd y Saeson. Dwi'n credu mewn heddwch. Felly dwi'n derbyn ma Brenin Alfred o Wessex yn benarglwydd. Mae'n gwneud beth? Fy wir? Lliprin. Dwi ddim yn lliprin. Wyt, mi wyt ti? Na, mae Hywel yn bwysig. Chi'n weld taid? Nid lliprin, pwysig. Dwi'n cael fy alw yn Hywel Dda, achos mae fi ydy'r person gyntaf i ysgrifennu'n ffurfio y cyfreithiau Cymraeg traddodiadol da. A mae pobl wedi bod yn byw o dan nhw, sydd mond tan rwan wedi cael eu pasio ymlaen ar lafar. Dwi ddim yn sgwennu hein fy hun wrth gwrs. Dwi'n cael mynach i gwneud y gwaith. A'r enw dwi'n ei rhoi ar y cofnod yma o'n cyfraith ydy Cyfraith Hywel. Ond, gor-orwyr neu great-great-grandson Hywel, Griffith ap Llywelyn, ydy'r cyntaf i uno erbyn 1057 Cymru gyfan, fel un deyrnas yn hytrach na sawl un llai, i fod yn wir frenin cynta wlad. Ydy Cymru rwan? Ie. A fi'n yn frenin ar y cyfan. Ie. Ond dwi ti ddim yn para'n hir. Ddim yn para? Bryn, newid gwisg, please. Cymeriad o gyfnod Griffith ap Llywelyn. O, allai'n just cario ymlaen i fod yn frenin Griffith ap Llywelyn am dipyn. Fysa'n dda cael seibiant. Mae'r holl gyfnewid y coronau ma'n safa. O, rwan pwy sy'n lliprin? O reit, na i wneud y cymeriad nesa. Hen bryd i ni gael fwy o fenywod yn hanes Cymru ma beth bynnag. Ni dynion oedd y holl hunafiaid Cymru na ci. Ond, wrth gwrs, mae'r byd yr un mor rywiaethol mewn hanes ac yma hi heddiw. Gyda'r dynion yn filwyr a rhyfelwyr a brenhinoedd yn ymladd ei gilydd. Cyn i'r enillwyr, fel y dwedson ni, yn ysgrifennu ei fersiynau nhw hunan o bopeth. Da ni mond yn gwybod am frenhines buddig, achos ei bod hi am gyfnod yn enillydd hefyd, yn curo'r dynion yn gem ei hunan. Ond mae'r menywod yno o hyd, yn rhoi genedigaeth i'r holl dynion ac yn dweud wrthyn nhw be i wneud pan dyn nhw methu penderfynu dros nhw hunan, ac yn magu plant a ffermio a bwydo pobl yn gwneud pethau, a masnachu
a rhedeg cartrefi a busnesau, a gwybod pethau. Gweithio sanau ffwr. Sanau, wedi I ddifeisio yn yr aifft yn 500 cyca. Da chi'n gweld beth dwi feddwl o ferched yn gwybod pethau. Rwan, dychmygwch mai 1,6,3 ydy hi. A fel Braneg, cymeriad Bryn gyna, dwi'n siarad Brythoneg, Cymraeg cynnar, ond mewn cyfieithiaid. Dwi'n gweithio fel morwyn, yn Rhuddlan, ym mhlas ein brenin fawr, Griffith ap Llywelyn. Y dyn mwyaf bendigedig I fyw erioed yn fy marn I. A ddylswn I wybod, nes I fagu fo, a dwi wedi bod yn ffyddlon I fo. Mab hen frenin Mhowys oedd o, wedi anfon I ffwr gen gelyn ar ôl I dad o farw, a gollodd o holl diroedd o fod I fo. Ond gafodd o dalu'r pwydd. Bethan, mi gai nhw I gyd yn ôl. A mi nath o hefyd. Holl diroedd ei dad a mwy. Chdi wariar a clyfar hefyd. Be oedd yn glyfar oedd nath fy meistr I nid ffrindiau efo'r brenin Anglo-Saxonaidd Mercia. Dweud wrtho fysa fo'n helpu fo gael ei deyrnas fo yn ôl ar ôl fo golli fo I dihiryn enw Harold. Os fysa fo'n helpu ni. Jyst meddylia. Cynghrair rhwng da ni, Powys, a'r Mercia Anglo-Saxonaidd. A dyn nhw yn eithon ni. Fe gipio ni Mercia nôl o afael Harold gyda'n gilydd trwy rym. Wnes I helpu godi'r gwirreolwr Mercia yn ôl i'w orsedd. Felly wedyn, nath brenin Lloegr gweld pŵer Powys a Mercia ei gilydd yn ofnus. Roedd rhaid iddo fo anwybyddu fy meistr I yn cymryd y holl deinasoedd y de yn ôl. A dyna be nath o. Nad oedd y dihiryn Harold ddim yn hapus iawn am hyn o gwbl. Felly wedyn, nath fy meistr i'r gael nhw gyd. Y teyrnasoedd, gogledd a de. Ac roeddwn ni'n un bobl am y tro gyntaf o un brenin. Roedd hyd yn oed brenin Lloegr yn gorfod cydnabod meistr I fel brenin y gwlad yma. 8 mlynedd nath I bara. A mae amser yn newid yma. Pethau'n symud ymlaen. Nath ffrind fy meistr y Mercia marw. A nath y dihiryn na Harold dod ar ei ôl o I fyma, I Rhuddlan. Roedd rhaid I fy meistr I mynd i'r môr mewn llong I ysgoi nhw. Ond ar y lleiad ola llawn nath nhw dod ar ei ôl o eto. Bethan, mi gyddiau yn y mynyddoedd, erori. Gafodd ni newyddion ofnadwy heddiw. Wedi frydychu gen dynion ei hun. Gan fynynion fy hun? Ie. Wedi llwgwr o brwyo dwi'n ama. Babi fi oedd o. O'n i'n caru fo fel mab. Nath nhw dorri ben o'i ffwr. A mynd efo I Harold a wedyn mynd efo I brenin Lloegr. O pen y ddigwydd I ni rwan. Beth ddaw o pobl ni. Beth ddaw o bobl Cymru'r dyfodol, yn unedig am y tro cyntaf o dan ei brenin cyntaf a'r olaf a'r unig un, Griffith ap Llywelyn. Y brenin cyntaf, yr olaf a'r unig un. Ie. Beth sy'n digwydd ydy bod ei bobl wedi gwanhau gan ei farwolaeth yn syrthio yn ôl i'w teyrnasoedd bach ar wahân. Darnau eto, dal ddim yn Gymru. Harold, chi'n cofio fo, y dihiryn, digwydd bod yn frawd yng nghyfraith I brenin Lloegr. Felly, pan mae brenin Lloegr yn marw, Harold ydy'r brenin newydd. Ac wedyn, mae'r Normaniaid yn symud I mewn. Normaniaid? Pwy di'r Normaniaid ma? I gael gwybod, ac I gael gwybod pam nad oes gan Gymru ddim brenin ar ôl Griffith ap Llywelyn, bydd rhaid I chi wrando ar ein hanes Cymru yn Gryno rhan 2.
Chos da ni'n mynd i cymryd egwyl bach, wan. O, cadw ni ar bigau draen, ia. Cyffroes. Welwn i chi'n rhan 2. Gael ffyn y cynau na rwan. A dwi angen paned. Ag angen gorwedd lawr.